Tabuk saringni saita 21 baji tongo hingkai nanani condition khub kai hamya hingkai tini shonibar tabuk saita 21 baji tongo hingkai sing sini jaiti gosti rokno jotoni phone number kwrwikha hingkai jotona asuk khobor mali hingkai je ani YouTube channel ti nai tongnai rok hingkai norok phaina khaibai sidi mo tini tai horaliya sing asuk saimaga thuk thuk khwak khwak tongkha norok bo nai nei baidi hingkai je ani jaiti gosti tongnai rok hingkai norok phaibai sidi sing jotona asuk phone number kwrwikha sing jotona asuk saimaliya hingkai tini tai horaliya singamo asuk jotoi motamoti saimanga thuk thuk tongkha hingkai norok phone number rok kwrwi hingkai norok je an number manai rok phaidi hingkai phaina khalaibai sidi norok number rokno asuk jotono asuk saimaliya hingkai tobo ang sairikha hingkai dibon siming nailai tongmang hingkai tak sanja 21 baji tongkha hingkai phailai tikisa nairok phaina kai nairok phaibaidi hingkai khana phungo jotono phaina ang bai sitong asungno ang jotono no sairio je sini jaiti bormo saroni borok tongo bini bufayung songrok buta songrok phaibaidi hambai